Welcome back to my YouTube channel, Clargy RKS Production. Pini nanglitum aphan nangpaklang abangke ceiling fan a-coil kephen si nangpaklang. Mane actually non abangke kephen ketanglo seta non la nanglitum jongsi kecheng, kephen kecheng, kosonsi kephen kecheng ma laso abang langji pulote nanglitum comment along nangpi-iknon. Lapen channel along kevang chenglang, neli video kelang chenglang bonte channel aphan subscribe iktha, lapen video lang mesen bonte like iktha. Tangte neli back camera nangpaklang ponpo. Ceiling fan abangke lahelo. Lake kene Rongpi hem aphan. Non dak ajitso dolang. Phen tangte chotlang jo, lahelo arilo. Ya. La arilo, anke lake lapu abang athuilo. Mane hadak kenam dam along reel avedet mati di kethui-i apot he. Amatsi lason pensi van jo. Ladak si nangthui-o si kevanlo, amatsi lason bi-olo. Anparke non abangke phen ketanglo, ajitso vetlo. Lasi nanglitum jongsi kecheng ke kosonsi kephen ma laso abang langji mate charliji pulote nanglitum comment nangpidun-iknon. Anparke neli puthot nanglitum aphan lason a-video nangvanpi thupo. Mate ceiling fan tame, table fan tame, mate lang a-motor tame lata dolang, bang aphan kasemar pining. Lasi nanglitum comment along pi-iknon, lapen channel subscribe lang bonte subscribe iknon, video aphan like pi-iknon, lapen share iktha. Tangte pini a-video ke lapu-an si kangton-iklo, kardom.